Oes o cynnes nôl ato ni, a mae yna dipyn o ddrama fan hyn ynghylch y gwartheg. I ni gyda'r Holsteins o hyd, ac i ni gyda'r gwartheg sydd wedi lloia ddwywaith ar hyn o bryd. A Wilson Tregibi sydd yn y safle cynta. Ond Seimon a Dafydd, oes na newid am fod? Na, sa'n credu. Mae'n mynd i gadw at penderfyniad hyn y fuwch hyn ar top. Mae'n llawn llath heddi. Mae'n dongos hunan off yn dda. Reit o eithrwyn i diwedd eich hwti. Mae'n berffaith mae'n ein heddi. Oedd hi'n llawn rhywbeth arall fyna meiliad fyd yn doedd? Wel, maen nhw'n cael ei bwysio am o gwmwyd o fwyd a fytydd nhw i cael bolien nhw mor fawr a gallith nhw i edrych ar ei gorau yn y dosbarth. So, there comes a time mae rhaid mynd o mas. A pan mae eisiau mynd, mae rhaid mynd. Ond war e teg, mae hon yn fywch dda, Dafydd, mae'n fywch grin, diw. Mae'n fywch sydd yn dangos i hun yn dda yn yr dosbarth yma heddiw. Ac y lliw du yma yn dangos yn dda yn yr hael o dan. Symud yn dda? Mae yn symud yn dda ar set y goesau da sydd yn bwysig iawn yn y bryd ac mae'n cario llond pwrs o laeth yma heddiw. Ysgamdroed iawn yn dwi, war y teg? Odi, mae'n fywch fawr, mae'n cario lot o laeth, ond ar un pryd mae'n symud mor cyfforddus o rawn y cylch. A show presence with yn hon yn dongos un anoff mor dda. Mae jyst yn cario choesau gwmna well na'r un sy'n ail. A beth yw werth yr enifail sy'n gynta nawr amser mae'r un sy'n ail yn 43,000. Na beth fi hefyd yn gweud ar ôl y dosbarth hyn. Yn union. Y beirniad Mr John Garnett o Cumbria sydd wrthi heddi. Fe sydd yn cael gwneud y penderfyniadau mawr. A mae am roed y garden goch i Wilson Tregibi hefyd ar teulu yn gwneud gwaith ardderchog a llong gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Tipyn o ddosbarth yna, nid ar chwarae bach mennill hwnna, a fydd ei nawr yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth. Wel Hefin, llong gyfarchiadau i ti? Diolch yn fawr. Tipyn o ddosbarth? Dosbarth dychryn a chuffed a bit fe llwyd y mas o'r top safon moechel. Mae high profile cows yn y dosbarth a blesau gweld bob un o nhw. Ti'n ffyddiog nawr, mae rai bod ti ar gyfer y bencampwriaeth? Wel, ni'n gamen agosach, ond cofiwch mae gwartheg gwych i ddod to a mae'n mynd i fod y siow dychryn ar bryd diwedd. Siwt wyt ti'n cael y gwartheg mae i edrych cystal, tybod o dan y fath o modau drwy'r tymor, nid yn unig ar gyfer y sioe fawr yma, ond sioe ar ôl sioe. Ni madd ar disadw, nes i mynd i cysgu di fi nawr to, ni wedi bod bywyd ar dama, ni roi bwyd gore, carto dŵr trwy'r amser, ac ni'n mynd i trito'r dama, falle bach well a rei pobl, ond mae pob exhibit yma yn byw am y gwartheg. Hefyd, mae'n werth gweld y stoced ti eleni eto. Mae pethau'n edrych yn addawol, pob lwc i ti pan ddawi i'r foment fawr na nes mlaen. Diolch yn fawr, Stephen, thank you. Pob lwc.